Loh, kabut asap menghadang. Batuk pilek ikut meradang. Kabut asap memiliki zat beracun yang bisa mengganggu sistem pernapasan loh. Jangan heran kalau banyak orang yang mengalami batuk, pilek, dan sesak napas. Bayangkan jika kabut asap merajalela bertahun-tahun. Saatnya kita bertindak untuk mendukung kualitas udara bersih. Mulailah dengan lebih sering menggunakan kendaraan umum, menanam pepohonan hijau, dan kurangi merokok. Pastikan juga untuk tidak membakar sampah. Daripada dibakar, lebih baik olah sampah menjadi barang-barang berkualitas. Stop jadi penyumbang kabut asap, mari bergerak hentikan suasana pengap.